Hola, buenos días. Muy buenos días, Alejandra. ¿Cómo están? Qué hermosa imagen que tenían allí del logo de Intersum y todos los elementos de la feria. Jorge Enrique está en la oficina, yo estoy de trabajo en casa, terminando o escapando de una reunión. Muchas gracias enormes e infinitas a Corferias por la paciencia, por el apoyo, por construir estos espacios, porque ellos han tenido que hacer ahí sí la reingeniería completa y absoluta, simplemente porque las condiciones nos han llevado a eso. De verdad, muchas gracias. Gracias a Intersum, gracias a todos quienes han hecho posible esta reunión el día de hoy. De veras, gracias a todos. Hoy A nos ti, Alejandra. llamamos el sonido de la madera legal. Entonces, no sé si a ustedes les parece, si a Andrea y a todo el grupo de Corferias y de Intersum les parece, no los interrumpo más y dejamos que el sonido de la madera legal sea quien nos acompañe para este comienzo del día. Muchas gracias en nombre de Fede Maderas y del proyecto FAO Unión Europea FLE. Jorge, puede seguir. Ya, estamos ansiosos de escuchar. Está cerrado el micrófono de nuestro guitarrista favorito. Bueno, buenos días a todos los participantes de Intersum. Yo me llamo Jorge Enrique Rodríguez y pues bueno, primero muy contento, quiero agradecerle a Fede Maderas, a todos los organizadores del evento por permitirnos participar en este
me inspira, y es efectivamente eso, ¿no? Nosotros somos constructores de instrumentos musicales que nos en general, todos los instrumentos de percusión, perdón, de cuerda pulsada, la gran mayoría que se producen en consolidar una organización. La perspectiva es poder desarrollar un clúster de productores de instrumentos musicales en esa zona y poder tener una propuesta mucho más allá de la simple producción de unos objetos, sino la idea también es contemplar pues, los elementos fundamentales de lo que nosotros hacemos. Incidencia muy fuerte en todas las actividades de los seres humanos. Eso es fundamental y los instrumentos son los vehículos para que se produzca. Desde este año, desde febrero de este año, desde enero, perdón, comenzamos un proyecto muy interesante que se llama Fortalecimiento y Promoción de la Red de Fabricantes de de origen legal en Colombia. Es un programa apoyado por el programa FAO, UEFLEC, y a lo que apuesta es a incorporar la madera legal, madera que sea de fuentes verificadas, que tenga condiciones de trazabilidad, pero además poder experimentar con nuevas maderas en el marco de la legalidad para el desarrollo de instrumentos musicales. Seguramente a ustedes les ha ocurrido mismo que a nosotros, y es que por lo general cuando se habla de productos elaborados con maderas, siempre se buscan maderas típicas como el caoba, como el cedro, por ejemplo, como el comino, cuando se trata de maderas mucho más exóticas, etcétera, etcétera. Y no se tiene en cuenta la gran variedad de maderas que se tienen en Colombia. La diversidad biológica que tenemos, que también genera una gran cantidad de maderas que no han sido explotadas o a veces son nuevas características estéticas, nuevas características físicas a la elaboración de instrumentos en el país. Lo que buscamos es justamente esto, poder incorporar dentro de ese marco de la legalidad y dentro de un proceso de experimentación con maderas, aportar nuevos productos al mercado. Digamos que la expectativa nuestra es ya no solamente quedarnos en el mercado nacional, sino en el mercado internacional, porque pues, creo que tenemos ya las condiciones para ser competitivos por la experiencia que tienen todas nuestras empresas, pero también por ese enorme valor que nos genera. Y de validación, que es lo que estamos haciendo en este momento. Entonces, pues quería contarles brevemente sobre este proyecto que pues, que como les digo, es muy importante para nosotros porque incorpora un elemento fundamental que no había sido abordado de manera juiciosa, con toda la rigurosidad a un proceso de producción de maderas y de instrumentos musicales, que seguramente se va a traducir ya en instrumentos, por ejemplo, que sean 100% ecológicos, que no solamente que puedan lograr sus instrumentos, como les digo, en otros mercados, poder diversificar, pero también poder enviar un mensaje a Jorge, y en Jorge, qué pena contigo, generalidad. se te está cortando la comunicación. Para mí. Eso ya
Creo que Si quieres- repítanos la última parte que fue muy interesante. Yo creo que no pasa nada por 2 minutos más que usemos escuchándolo. Perfecto, estoy de acuerdo con Alejandra. Perfecto, sí, es que podamos también utilizar este proyecto y esos productos que estamos desarrollando para enviar un mensaje sobre la importancia de la legalidad, sobre si yo utilizo un producto que me genera, por ejemplo, un goce con el que aprendo cosas, como por ejemplo un instrumento musical que me permite moverme y desarrollar ciertas habilidades artísticas o culturales que yo pueda tener, qué mejor si yo utilizo ese instrumento que también cumpla esos criterios de sostenibilidad y de legalidad. La idea es que podamos también generar símbolos que puedan diseminar ese mensaje, y es desde la cultura se puede promover el uso de objetos completamente legales y de productos que cumplan estas características. Ese es uno de los propósitos fundamentales pues, que tenemos en el proyecto, y pues obviamente siempre teniendo ese criterio fundamental, y es que los instrumentos generan muchísimas externalidades y muchísimas posibilidades para el desarrollo de la cultura en un país, mucho más en Colombia, donde tenemos una enorme diversidad cultural, donde tenemos una gran cantidad de instrumentos musicales. En principio estamos trabajando los instrumentos de cuerda pulsada, pero la expectativa también es que podamos llegar a otras zonas, a otras regiones del país donde se produzcan otro tipo de instrumentos como tambores, arpas en los llanos o marimbas de chonta en el Pacífico, por ejemplo. ¿Sí? La idea es que podamos extender, por lo menos en el corto o en el mediano plazo, este proyecto para que ese mensaje y esa producción sea mucho más limpia y mucho más sostenible. Una pregunta, Jorge. Uy, tengo eco, hay alguien resonando allí. ¿Cuántas empresas son las que están en el proyecto y cuánto tiempo llevan? Pues además del proyecto que usted mencionó desde comienzos de este año, ¿cuánto tiempo llevan pensando en que deben ser absolutamente exigentes con la filigrana de la legalidad? A ustedes es a quienes hay que comprar instrumentos musicales. Al final de esta charla nos van a decir cómo, pero cuéntenos eso, por favor. Nosotros comenzamos con 2 empresas hace 10 años, en un proceso también de sensibilización sobre innovación en los instrumentos musicales. A finales del año pasado teníamos 7 empresas, luego se incorporó una más, y a comienzos de este año, aprovechando pues toda la dinámica del impulso que nos está generando el proyecto, tenemos ya 11 empresas que están trabajando. Hay empresas aquí que ya son inclusive de tercera generación, ¿no? Empresas que tienen más de 50 años en el mercado, con una tradición muy fuerte industrial, con más de 10.000 instrumentos que se producen anualmente. Para la parte de la comercialización, estamos trabajando justamente con Fede Maderas para hacer parte de la página que elija madera legal, para incorporar dentro de todas las dinámicas que se vienen moviendo también desde el gobierno nacional, por ejemplo, desde compra lo nuestro, desde la pasarela que se está desarrollando en este momento para la comercialización de instrumentos, y también tenemos una página que ya dentro de muy poco tiempo va a estar al aire. En este momento ya está diseñada, pero estamos terminando de cargar la información, que se llama redpaisan.com. Red Paisan es Red de Fabricantes de Instrumentos Musicales de Santander. Entonces, allí esa va a ser la puerta de entrada para contar lo que estamos desarrollando en términos de producción, pero también de responsabilidad social, de responsabilidad ambiental, y también para poder permitir el acceso a ya los productos que tienen todas las empresas vinculadas con nosotros. Bueno, pues muchísimas gracias. Muchísimas gracias a Jorge. ¿Nos recuerda el nombre de nuestro guitarrista de hoy? Bueno, Juan Sebastián Rubio Rivera. Juan Sebastián Rubio es un joven guitarrista, ha estudiado en Ibagué, está en este momento en Honda, desarrollando un proyecto de formación justamente con niños y jóvenes.
Perfecto, muchas gracias. Bueno, y surgió una pregunta para los asistentes. ¿Ustedes se acuerdan qué es la Feria Intersum, no es cierto? Y si no, yo se lo voy recordando mientras surge una hermosa imagen. Hay que dejar ya de compartir, Jorge, gracias. Intersum Bogotá es una feria líder en Latinoamérica en el esquema completo de oferta de tecnología y de oferta general de procesamiento industrial de la madera y fabricación de muebles. Al final, vamos a oír de nuevo a Juan. Con la experiencia, hay dos organizaciones muy importantes, ustedes lo ven allí en las imágenes y en esta plataforma, detrás de esta feria, que son Corferias, pues aquí todos conocemos, que nació en los 50 del siglo pasado, me sé la historia, además nació al tiempo con otro gremio importante, colega, y Culmese, que es Intersum Bogotá, y claro, los principales oferentes y demandantes del área de tecnología se dan cita en Latinoamérica en la Feria de Corferias e Intersum. Este año el COVID nos trasladó la feria para el año 2022, pero estamos atentos. ¿Viene de dónde? De Kulmese, como su nombre, yo no sé si estoy pronunciando bien el Kulmese, es alemán, como ustedes han podido verlo. La Feria Intersum de Alemania es la feria más grande de la madera en el planeta Tierra. Es referente de otras ferias en el sector y ofrece una muestra importantísima de maquinarias y servicios. Ojalá sean servicios para la madera legal como estamos acá. Reitero, la feria que nos movió la pandemia queda para comienzos del 2021, dije 2022, bueno, es que creo que van a ser dos, una en el 21 y vamos a tener que pasarle una carta a Corferias y a Intersum diciendo haga otra en el 2022. Bueno, ahora sí, vamos a hablar del proyecto y de las opciones. Todos ustedes que nos oyen y nos ven, si me regalan la opción de compartir, muchas gracias. Todos ustedes que nos oyen y nos ven, no tengo la opción de compartir aún, van a poder, la opción de compartir, gracias, van a poder estar en nuestro proyecto que estamos trabajando con Unión Europea, FAO, el programa FAO, Unión Europea FLECT, por supuesto Fede Maderas, OIMT, naturalmente también, vamos un segundo, estoy compartiendo, pero mientras tanto estamos viendo al guitarrista, voy a tomar de nuevo mi opción de compartir para abrir el archivo de Rocío. Rocío Revueltas es ingeniera forestal y trabaja para el proyecto, bastante conocedora de los escenarios del proyecto, y nos va a contar en qué consiste y cómo se pueden, cómo podemos, digámoslo así, nosotros beneficiarnos de este proyecto. ¿Quién puede participar? Les recuerdo que es sin costo. Y ahora sí, creo que la estamos compartiendo. Hoy el sonido no nos ayudó. Ahora sí, ya vamos con compartir. Estamos listos y estamos listos escuchando a Rocío Revueltas, que viene para presentarnos cómo podemos hacer parte de este proyecto que, reitero, es sin costo y funciona para ayudar a las personas. Enrique, si quieres, cierra el video para que podamos ver solamente la presentación de Rocío por un ratito. Gracias. Rocío, Gracias. te oímos. Gracias, buenos días para todos. Mi nombre es Rocío Revueltas. Estoy participando en el proyecto que les vamos a contar el día de hoy como gestora de formación. Y el proyecto se denomina Formación Complementaria en Competencias y Oportunidades Empresariales a MIPYMES de la Cadena Productiva Forestal de Colombia, con la intención de llegar hacia una cadena de valor. Entonces, como ustedes están viendo en sus pantallas, en el costado izquierdo pueden ver las cartillas que se han diseñado para guiar o direccionar la formación y los contenidos que, Alejandra, si le puedes, gracias. Guiar los contenidos que se van a ver durante las 15 sesiones que estamos desarrollando. Tenemos información sobre gestión administrativa, gestión productiva,
compras responsables y gestión comercial, y un último módulo sobre equidad de género como una forma de incentivar la participación equitativa de hombres y mujeres en el sector forestal. Por supuesto, antes de hacer la apertura sobre todos estos temas o entrar en materia, tenemos una sesión de introducción para contextualizar a todos nuestros estudiantes en los temas que se van a tratar y, por supuesto, en el sector forestal. Entonces, ¿cuál es el objetivo? Si le puedes dar siguiente, Alejandra, por favor. ¿Qué es lo que queremos con este curso de formación? No sé. Darle, ver presentación. Pero hay que darle la anterior, por favor. No he salido de la primera diapositiva. Bueno, mientras se va solucionando, entonces yo les voy contando. Entonces, ¿cuál es el objetivo de hacer este curso de formación? Es construir, es construir un mercado incluyente de manera legal. Y la transición que debemos como sector forestal realizar, pasar de cadena productiva hacia una cadena de valor. ¿Cómo se realiza esto? Pues lo que queremos es generar en nuestros estudiantes, todos nuestros estudiantes son personas asociadas al sector forestal, ya sea en la parte de silvicultura, en la parte de aprovechamiento, en la parte de transformación, en la parte de comercialización, de logística, o como representantes de entidades de apoyo, de entidades públicas. Entonces lo que queremos es que esas personas puedan tener mayor conocimiento y les permita la toma de decisiones informadas. Ese es el objetivo central del curso. Ya vamos a hablar un poco de cifras, pero lo que les podemos contar es que tenemos cerca de 283 inscritos y que en este momento están distribuidos en 5 grupos que ya están tomando sus clases. De hecho, en este momento tienen una sesión de capacitación y se están realizando en 15 sesiones. Entonces, ¿qué incluye esta formación complementaria? Como ustedes pueden ver en la diapositiva, lo primero que realizamos es un contexto. Entonces, en ese contexto contamos cómo está actualmente el sector forestal, con cifras muy actualizadas. Las que pudimos conseguir del del primer semestre de este 2020, las tenemos así de actualizadas. Luego de eso, los estudiantes pueden incursionar en temas administrativos como ciclos PHBA, planear, verificar, hacer y actuar, algunos componentes de análisis financiero. Luego de eso, entonces, vamos a tener un componente de equidad de género, que es muy importante y que Fede Maderas viene incentivando fuertemente desde el año más o menos 2016, cuando se desarrolló el primer proyecto con el programa FAO FLECT, sin decir que antes no lo había hecho. Lo que pasa es que en ese proyecto se incentivó de manera más fuerte. Siendo así que, por ejemplo, ya en el sector tenemos aproximadamente 90 empresas que tienen dentro de su sistema de gestión política de equidad de género. Y lo que queremos es esta vez incentivar y continuar incentivando mucho más al sector en esta área. Por el otro lado, que es el tema ya comercial, entonces abordamos el área de gestión productiva, indicadores de productividad, cómo hacer para mejorar la eficiencia de nuestros procesos, ser más efectivos. De otro lado, también tenemos la línea de compra responsable y gestión comercial. Este es un componente muy importante dentro de nuestra formación complementaria, porque allí lo que vamos a ver es qué necesita el consumidor intermedio, que es cada una de estas empresas, unidades productivas o unidades de negocio, qué necesitan conocer para ser responsables en su compra. Es decir, como primer consumidor, estas empresas, unidades productivas y unidades de negocios tienen un rol súper importante en toda la cadena productiva y hacia la cadena de valor, porque son los que seleccionan el origen de la materia prima. Entonces son los que deben conocer de primera mano todo lo que se requiere para que la madera sea legal y todo el esfuerzo que se hace para que esta madera sea legal. Por eso este módulo es súper importante y la idea es que todos nuestros estudiantes y las empresas de las que hacen parte se vayan con su
programa de compra responsable construido al final de este curso de formación complementaria. Finalmente, tenemos un área que aborda todo el tema jurídico. Vamos a contar con la única doctora en Derecho Forestal que hay en el país, dictándoles clases a nuestros estudiantes y nos va a abordar los temas de aprovechamiento, los temas de movilización, los temas de comercialización y exportación, que van a ser de mucha utilidad. Todos los temas, como ustedes pueden ver, son completamente aplicables. Una vez se tomen, ya los pueden empezar a aplicar dentro de sus unidades productivas de negocio o empresas. Y como les decía, para que se fortalezcan las capacidades para la toma de decisiones y que se siga construyendo un mercado de madera legal incluyente en el sector. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Rocío. ¿Cómo pueden hacer? Ustedes ya, si quieren participar, reitero, sin costo, Rocío ya les dijo, 24 horas de más unas de trabajo individual. Esa es una parte del proyecto, pero hay otra parte del proyecto que es la que va a permitir que les suene la caja, literalmente les suene la caja a los empresarios. Para nadie es un secreto que la situación de pandemia y de aislamiento que estamos viviendo nos ha hecho volcarnos a las compras virtuales, a las compras por internet, a una serie de servicios que Colombia estaba un poco atrás en el uso de ellos. Hay países del mundo que antes de marzo de este año tenían un comercio del 22% o más virtual. Nosotros teníamos el 8%, más o menos una cosa compleja. Bueno, pues la segunda parte del proyecto que se da este mismo año es un marketplace. ¿Qué es eso de marketplace? Fabián Muñoz nos va a contar qué es el marketplace que es parte del proyecto. Los dejo con Fabián. Claro que sí, buenos días, ¿cómo están? Mucho gusto, mi nombre es Fabián Muñoz, soy desarrollador en Octopus Holding y en esta ocasión pues estamos trabajando de la mano con Fede Maderas para generar una plataforma en la que se puedan reunir pequeñas y medianas empresas en una vitrina virtual en la que los reúna como vendedores y a los compradores pues de sus materias primas y de sus servicios o productos. Inicialmente, pues, Fede Maderas tiene como objetivo que en el marketplace, pues, cada uno de estos vendedores tengan un panel de administración donde puedan gestionar sus productos y sus servicios y además las órdenes que generen sus clientes. Bueno, pero entonces, ¿qué es un marketplace? Un marketplace, pues, es como ya lo han visto muchos, es un shopping virtual, una tienda virtual que permite vincular compradores y vendedores mediante una misma plataforma. A ver, es decir, en el proyecto sería un intermediario que generaría un espacio tecnológico para que los vendedores puedan interactuar con sus compradores. El marketplace pues no vende un producto directamente, sino que genera el espacio para crear ese mercado dentro de los vendedores y compradores. No necesariamente genera transacciones. En este marketplace pues lo que se va a hacer es generar como tal una interacción entre vendedores y compradores, lo repito. ¿Cuáles son las ventajas de un marketplace? Las ventajas de un marketplace, pues básicamente son que van a converger pues distintas tiendas o vendedores y se van a nutrir cada una de ellas del tráfico pues de las demás, ¿no? Entonces los compradores se van a volver recurrentes, van a ser compradores que básicamente son objetivos, o sea, digamos, si a mí me gustan los muebles, pues voy a buscar directamente dentro de esta misma plataforma varios
vendedores y voy a tener la opción de comprarle a cualquiera de ellos y pues va a ser muy específica mi búsqueda. Las ventajas para los vendedores, pues es básicamente que es una competencia, em, se genera una competencia pues sana, obviamente, y básicamente lo mismo, que sus compradores van a ser recurrentes y van a poder ser los mismos de los otros vendedores. Escalabilidad, es decir, que pues cada uno de los vendedores va a tener la opción de gestionar sus productos, eliminarlos, crearlos a su gusto, cuantas veces quiera. Economía para ellos, pues básicamente se les va a proveer una plataforma totalmente adaptable y gratuita, por decirlo así, en el tiempo. Seguridad y confianza que les van a generar a los clientes, puesto que todas van a estar bajo unos mismos lineamientos y unos requisitos que pues Femaderas va a plantear para que ellos puedan como tal poner sus productos dentro de la plataforma y así pues darle la seguridad a los clientes de que están haciendo transacciones con un ente pues confiable. A ver, cada uno pues obviamente va a tener una reputación, una que va a ser alimentada por los mismos clientes, cada una de estas tiendas. Mm, ¿Qué más les podría decir de las ventajas? Bueno, básicamente son esas. Para dar, digamos, un ejemplo el tipo de marketplace que vamos a usar, les voy a mencionar dos variantes de marketplace, que son las horizontales y las verticales. Las horizontales son básicamente como Mercado Libre, eBay, que son unas muy conocidas, que basan su modelo de negocio en ofrecer muchos productos de diferentes categorías. Esas serían las horizontales, en pocas palabras, y las verticales, que es en la que vamos a encasillar la F de madera, pues es la que se centra básicamente en una sola categoría, que en este caso pues es la madera, sus derivados y productos y servicios que se puedan generar desde la madera. Listo, básicamente el proyecto va a tener unos aspectos técnicos muy sencillos que va a permitir que la plataforma se genere en un tiempo pues prudencial, muy corto. Y pues, ¿qué les puedo decir de ello? Es que se genera bajo un CMS, un sistema gestor de contenidos llamado WordPress, que nos va a permitir hacerlo demasiado rápido. Muchos ya lo conocen. Em, y pues ya tiene, digamos, muchas aplicaciones dentro de esta plataforma para hacer que sea muy sencilla, muy eficiente para el desarrollo y además para pues ya su implementación y que los usuarios puedan acceder a ella lo más fácil posible. Este proyecto va a tener una duración básicamente de 4 semanas, de 3 a 4 semanas. Entonces estaríamos al aire con la plataforma iniciando diciembre, terminando noviembre, iniciando diciembre. Es más o menos lo que le puedo contar del marketplace, del desarrollo que ya inició. Y pues bienvenidos todos los vendedores, todas las empresas que puedan ingresar al proyecto. Inicialmente pues se va a empezar con 5 empresas, es como tengo entendido, que van a Sí, ser las pilotos. Ujú.
Es básicamente lo que le puedo contar del proyecto Marketplace de Fe de Madera. Si tienen alguna pregunta, aquí estaré pues todo oídos. Si les quedó claro el objetivo del proyecto. No sé, Andrea, si cómo se hace, abrimos a preguntas o las preguntas las mandan por el chat. Sí, ¿Cómo? como quieras, Alejandra. Sí, las preguntas nos están llegando a través del chat y se pueden ir respondiendo de una vez o al final. Bueno, si nos ayudas con el chat, si van llegando, en este momento yo no tengo acceso total al chat, pero o bueno, lo estoy viendo, pero pues em, Sí, nos preguntan como que si ya está hecha la plataforma, está actualmente en desarrollo. Ya empezamos, obviamente, ya tenemos como tal nuestro entorno de trabajo y pues estamos trabajando en la mano de Fe de Madera. la base, como dijo Fabián, es la página www.elijamaderaLegal.com. Esa página existe desde 2016, alberga productores y empresas legales, y con esos productores y empresas legales se gestó esto que ya lleva 4 años. El Ministerio de Ambiente, ustedes lo oyeron hace unos días, acompaña y apoya a otras unidades productivas que quieran entrar en la legalidad. ¿Y cómo puede participar o inscribirse en el Marketplace? Por ahora serán invitadas las empresas de elijamaderalegal.com. Esas serán las primeras 5 o 6 que entren. Ese es el escenario en el cual pueden participar. Bueno, gracias. Sí, estamos listos de preguntas. Muchas gracias. Muchas gracias a Fabián. Muchas gracias al auditorio. Si quieren, les contamos un pedacito pequeño de cómo va el curso y luego les recordamos cómo se puede participar en el curso. Entonces, nuestro curso, aquí estamos, lo estamos viendo. Ahí, ayuda, por favor, de Andrea. Ahí vemos las imágenes, en qué lugares, si las podemos ver ya, las estamos viendo. Andrea. Sí, estamos bien. Espera. Ya no. ¿Dónde lo tenías ahorita, Alejandra? Ahí. Ok. Entonces vemos el sitio, lo que está en azulito es las regiones del país de las cuales hay inscritos, por supuesto Bogotá y Cundinamarca, Valle, Antioquia, son las regiones con más presencia, Valle, Cauca tal vez es la región después de Bogotá y Antioquia con más presencia. No tiene costo el participar en el curso. Cada quien recibe su set de cartillas que Rocío nos mostró. Y así estamos por ahora. Bueno, estábamos la semana pasada porque se mueve a diario la inscripción. La meta con los auspiciadores era lograr siquiera un 15% de mujeres participantes y como ustedes ven, estamos en el 47%, está más o menos equilibrado. Aquí está aquí está distribuido, cómo se distribuye por área de desempeño de quienes toman el curso y también cómo está funcionando su unidad en este momento. La barra verde, si la ven del mismo color que yo, muestra a quienes tienen su unidad productiva en funcionamiento total al 100%. La gris, la naranja es la que menos tiene, entre el 10 y el 49%, y entre el 50 y el 60% es la barra gris de la izquierda. Es decir, si miramos, la mayoría de unidades productivas están funcionando y están haciendo su trabajo pese a la pandemia. ¿Y cómo participan? Bueno, participan los de transformación y productos de madera, pero los que más participan son los de producción integral, los que tienen producción, transformación y comercialización final.
Los grupos más chiquitos, quizá los productores, también hay espacio para los productores. Y bueno, ¿dónde inscribirse para el curso? Para participar en el curso, allí se pueden inscribir. En este momento ya lo pusimos creo en el chat, pero lo estamos informando de nuevo. Ahí está el link en el chat, se pueden inscribir. Allí pueden participar y hacer su tarea de tomar este curso. Si necesitan apoyo para legalidad, el Ministerio de Ambiente tiene un programa también con la Unión Europea que los apoya y lleva de la mano junto con la autoridad ambiental de cada jurisdicción para obtener esa certificación de legalidad. Y en la plataforma web elijamaderalegal.com entrarán muy rápidamente en toda la página quienes tengan su certificación de legalidad expedida por la autoridad competente. El proyecto va hasta febrero, con lo cual perfectamente ustedes podrían empezar a participar ahora, recibir también el apoyo del ministerio. Es otro proyecto, pero vamos de la mano, somos aliados estratégicos en eso, recibir el apoyo del ministerio para ser acompañados y obtener su certificación de legalidad con la autoridad correspondiente y luego entrar a la página web. Quienes están inscritos ya en la página web, quienes hacen parte de la página web, recibirán 2 capacitaciones más solamente para quienes estén en la página web, yo creo que a final de este mes. Desde luego hay que recorrer todo el proceso antes de una logística, cadena de valor, cadena, entrega de la cadena, la última milla, etcétera. Y otra más de cómo unir la propuesta de valor con el cliente. Todo esto a partir de elijamaderalegal.com. Los dueños de la página elijamaderalegal.com son el Ministerio de Ambiente, reitero, desde 2016, WWF Colombia, la Unión Europea, y nosotros hacemos parte desde el comienzo. La mayoría de los anunciantes son nuestros afiliados, y ahora este proyecto de FAO Unión Europea FLEC, la Organización Internacional de Maderas Tropicales, la ITO, el WRI, el Departamento de Estado de los Estados Unidos a través del Servicio Forestal, y por supuesto el programa FLEC de Naciones Unidas son quienes hacen posible este escenario. Y bueno, Andrea, si no tenemos más preguntas para cerrar, pues qué rico escuchar ahora sin interferencias el sonido de la madera legal. Entonces, de nuevo, para que apreciemos por qué es que el sonido de la madera legal nos puede ayudar.
Muchas gracias y esperamos que pronto puedan tener nuestros instrumentos musicales 100% ecológicos. Muchas gracias. Gracias, Jorge. Muchas gracias a todos. Alejandra, muchísimas gracias. En nombre de Intersub Bogotá Now, les damos de verdad las gracias a Fede Maderas, a todos los panelistas que nos acompañaron hoy, por su tiempo, por su intervención, a todos los asistentes también que participaron hoy en el evento. Los invitamos a que visiten la página web de Intersum Bogotá Now, que nos sigan a través de nuestras redes para que conozcan la programación que tendremos las próximas semanas. En el chat respondimos la pregunta, muchas gracias. Sí, creo que no hay más preguntas por ahora, pero en todo caso, pues este webinar y el contenido aquí va a quedar colgado en la página web de Intersum para todos aquellos que quieran retomar la información. Gracias. Alejandra, mil gracias. No, a ti, mil Gracias a gracias. ustedes, a Corferias, a Intersum, por todo lo que hacen para que este sector crezca. De verdad, muchas gracias. Gracias, Alejandra. Feliz día para todos. Feliz día, gracias. Gracias, Rocío.